Christian High School Noklak te Saturday din Pre-Teachers Day celebrate kurishe. Special guest Superintendent of Police Noklak Dr. Pritpal Kaur thakishe. Program to CHSS student Methayam pra chair kurishe. Kaur pra koishe, Teachers Day to 1962 pra loi kena hotai sal Dr. Sarvepalli Radhakrishnan laga janam din te manai ahi ase. Kaur pra koishe, students laga personality aro goals hasil kuribole nimite teachers to Isor laga disciples nishina ekta ase. Kaur pra urge kuri kena students khan teachers ke respect kuribole aro nijor laga career te focus kuribole janaishe. Alag alag biya saman nakhabole aro social media te bhal rasta nimite chulabole bi koishe. Kaur pra teachers khan students ke bhal pra shikai dibole koishe, kintu students khan to desh laga future ase koi kena bi tai janaishe. Students khan ke business, farming, sports, science, singing nishina te career banabole bi koishe. Teachers aro students laga relationship to sapa aro morom to banai kena share kuribole bi tai janaishe. Sob milai kena 600 students nishina attend kurishe aro sob teachers bi shamil thakishe. Students khan pra teachers khan ke Teachers Day laga morom dikhai kena gifts khan bi dishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.